Ssunna, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. Lḥadit ṣaḥiḥ, خرجه الإمام البخاري. I lḥadit nniḍen, خرجه الإمام الطبراني عن ابن عباس رضي الله عنه، yenna-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: لن تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال. Bnadem mi ara yemmet, ad naweḍ ɣer yawm lqiyama, نسأل عن أربع خصال. Rebɛa temsal نسأل عنها. Si rebɛa-yagi ad xtireɣ snat. عن شبابه فيما أفناه، وعن عمره فيما أبلاه. Mazal ayen nniḍen, lɛilm, mazal lmal, wigad-agi ur ɣ-ɛnan ara tura بشكل مباشر. Ad ɣ-isteqsi Rebbi f temẓi. Ula deg wawal am temẓi. Qqareɣ d anebdu, les jeunes, temẓi, lebḥer, ddɛis, teẓram akk acu i iḍerrun. Ma di ṭṭaɛa, di leḥlal, normal. Ssiyaḥa, normal. Bnadem iɛetteb aseggas, ad yertaḥ, lkunji, normal. Ḥeqq. Mi ilaq ad yili iɛetteb. Mačči yeɛya si rraḥa, ad yertaḥ axaṭer yeɛya si rraḥa. Am winna yeṭṭsen aṭas, yeṭṭes aṭas, almi yeɛya seg yiḍes, yebɣa ad yeṭṭes parce que yeɛya seg yiḍes. Muɛadala neɣ ala? Sellem akk, teẓram akk, ay cceɛb, ay atmaten. Ad k-d-ikker un jeune f 11, ad k-yini: "Wellah ar ɛyiɣ, bɣiɣ ad ṭṭseɣ." Sinon tura ad k-dawiɣ scientifiquement. Ayɣer teɛyiḍ? Tɛettbeḍ, tsewwqeḍ, truḥeḍ s adrar, truḥ. Ziɣ netta yeɛya seg yiḍes. Netta yeɛya, ha? C'est vrai. Mi yeɛya mačči si lxedma. Yeɛya seg yiḍes. Puisque yeɛya, ilaq ad yeṭṭes. Madam nehder-d iḍes, ad nehder cwiṭ f yiḍes. Acḥal n sswayeɛ i nesɛa? Nesɛa 24 saɛa, gar yiḍ d wass. Acḥal nesɛa di ssmana n sswayeɛ? 168 saɛa di ssmana. Acḥal nesɛa deg useggas n sswayeɛ? 8760, 8760. Tigi n sswayeɛ. Iḍes. Win igganen 7 sswayeɛ deg wass, deg yiḍ yeɛni. Acḥal i yeṭṭes deg useggas? Yeṭṭes 2555 saɛa. Yeṭṭes-itent. Win iṭṭsen 8 sswayeɛ, 8 heures, c'est-à-dire un tiers, meɛnetha 8760 meqsuma ɛla tlata, ad d-ffɣent 2920, 2920 saɛa yeṭṭes. I win akken i yegganen 10 sswayeɛ, yeṭṭes 3650 saɛa. Xdem leḥsab-ik. Ṣafi, yezmer ad tafeḍ yiwen lḥayat-is akk. Ad iṣṣer Rebbi, d aya kan. Lidalik, aytmaten, ad nuɣal. Lḥadit yenna-d: حتى يسأل عن أربع خصال. Tamezwarut, عن شبابه فيما أفناه. Xaṭer temẓi d nettat akk i iǧehden. Mi d-ilul d amecṭuḥ, agrud, ulac lqwa, ulac, ulac. D agrud, ileɛɛeb, s les jouets, ileɛɛeb. Mi yewweḍ d ilemẓi, yesɛa la force. Ama di lkor-ines, صحة بدنية, ṣḥiḥ, ma ca Allah, ad s-tiniḍ ruḥ ad tẓalleḍ di rǧawla, ad iruḥ à pied. Normalement, hein. Yesɛa tazmert. Nehder ɣef ifenyan, wina weḥd-s. Non, nehder f win ifehmen d acu lmeɛna n tezmert. Ad tt-yessexdem. Akka, yesɛa قوة عقلية. Même lɛeql-is d ajdid, ma ca Allah. Ṣafi ad yessexdem ayen i s-d-ifka Rebbi deg wayen inefɛen. I ma yella ulac, temẓi-s akk truḥ di lmeɛṣiya, truḥ deg wayen ixeṣren, ad yendem. حتى يسأل عن أربع خصال. Tamezwarut, عن شبابه فيما أفناه. Bac ilmeẓyen ad issinen acu lqima n temẓi, ur ten-tettɣurru ara temẓi. Xaṭer même winna yesɛan 80 sna, ad twaliḍ d amɣar. Même keččini, après 60 sna, ma tesɛiḍ 20 sna, après 60 sna ad tesɛuḍ 80 sna. Amɣar-agi, qbel 60 sna, yesɛa 20 sna. Normal. Mačči d amɣar, meɛna d amɣar, ilul d, mačči d, ur d-ilul ara d amɣar. Ilemẓi n wass-a d amɣar azekka, amɣar n wass-a d ilemẓi n yiḍelli, ɛadi. Innama لعب شطارتك. وش معنى لعب شطارتك؟ معنى كن ذكيا فطنا لتحسن استثمار هذا الوقت الغالي، وقت الشباب. وعن عمره فيما أبلاه. Daɣ Ṛebbi ad aɣ-iḥaseb, ad aɣ-isteqsi f leɛmer-nneɣ yakk. Mačči kan f temẓi. Tamẓi, temẓi, surtout, على وجه الخصوص, u temɣer tudert-nneɣ yakk. Seg wasmi nebda tteklif, seg wasmi yebda yettazzal fell-aneɣ ustillu, leqlam. من نهار اللي الإنسان بلغ سن التكليف، جرى عليه القلم، تجاوز الحلم وجرى عليه القلم. Ad ikteb fell-as alamma yemmut. إذن المسألة ليست بالأمر الهين. الحديث خرجه الإمام الطبراني عن ابن عباس رضي الله عنه. Tura, ǧim, fi ccaɛair n Lislam. Aṭas n ladilla. Ad nebdu kan i tẓallit. Taẓallit, Ṛebbi yenna-d: إن الصلاة كانت على المؤمنين, kemmlet-as kan, كتابا موقوتا. Surat An-Nisa, l'aya 103. Safi Ṛebbi aɣ-d-iqqar, cuddeɣ-awen taẓallit ɣer lweqt, bac ad s-tefkem azal i lweqt. Ṣaḥ? Taẓallit. Ayɣer ur nẓul ara lǧumuɛa f 10 n ṣṣbeḥ? Neɣ ad tt-nẓal juste f 8, d lweqt. Kul ḥaǧa d lweqt. Ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, lefjer. Meɛna nesɛa un stage pratique quotidien, yawmiyan. Aql-aɣ, taẓallit ad ɣ-tesseḥfaḍ lqima n lweqt. الصلاة تعلمنا قيمة الوقت. Tagi slam-as. Smeḥt-iyi, cfiɣ-d zik, amek tettakem les rendez-vous ay imɣaren? S lweqt. Ad nemlil ṭṭhur, ad nemlil lɛaṣer. Tura nuɣal-d nekkni ad neqqar après-midi. Ur ruḥ taṭṭef-it-id mbeɛd, après-midi-agi. Ma yemmuger-ik-id ɣef 7 n tmeddit, ad k-yini mbeɛd. Mais aql-i après-midi. Dɣa neqqim di après-midi, neqqim din. Kullec à peu près. Kullec à peu près. Ur d-hedder ara ɣef ayen ilhan. Ayen ilhan illa, ha? Jamais iɣab. Mi nhedder f lehlakat-nneɣ kan, daya. Yalla. Lidalik, tagi maḍher ṣṣiḥa. Ad nemlil qbel ṭṭhur, beɛd lɛaṣer, di ṭṭhur, di lɛaṣer, ila axirih. Même logiciel, باللغة المعاصرة, logiciel, deg yemɣaren akka i ileḥḥu. Akka i ileḥḥu. S ṭṭariqa-agi, والوقت لا يسمح لنفصل في هذه المسائل، وهي مسائل في غاية الأهمية، تقدم لنا الأنموذج الراقي في التعامل مع الزمن. Yalla. I leɛcur, kif kif. Leɛcur daɣ cudden ɣer lweqt. Ma yella yefka-k-d Ṛebbi 500 melyun ass-agi, ma tzekkix. Ilaq alamma d-izzi useggas. حولان الحول. Safi, toujours le temps yella. Ma yefka-k-d Ṛebbi amelyar, ma tzekkix. Ṣṣadaqa, أنت حر. Mais zzakat, ما عندك زكاة. Ilaq alamma d-izzi useggas. Safi, zzakat tcudd ɣer lweqt. Même nneɛma u kada, timẓin, d lweqt. Mačči zreɛ-itt ad temɣi tameddit-nni. Mi d-yenna Ṛebbi fi surat Lmaɛarij, l'aya 24, 25: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Idan, bixtiṣar kan, ad nuɣal ar Remḍan, kif kif. Ṛebbi yenna di surat Lbaqara, l'aya 185: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Win umi yefka Ṛebbi teɣzi n leɛmer, yufa-t-id Remḍan, ad yuẓem. هذا هو. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Nekni yakk yufa-aɣ-id deg Remḍan, nuẓam. Wigad ur d-yufa ara, mmuten, ur ttuẓumen ara. Wigad i d-yufa, ur zmiren ara, daɣ ur ttuẓumen ara. Aḥkam. D ayen d-yenna Ṛebbi subḥanahu fi axir l'aya 185: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ɛǧib. Ɛla balek ddin-nneɣ ay atmaten, ddin-nneɣ akken iqqar Ccix Muḥend Ulḥusin, ad fell-as yeɛfu Rebbi, iqqar: ddin, ddin, kulci atan din. Kulci atan din. La feuille de route, مرسومة، ورقة الطريق. Zid, la boussole, lbuṣala, tella. Kulci yella. D acu? Ilaq ad nessexdem allaɣ, ad t-nefhem mliḥ. Atan, nufa-d, ad nruḥ, ad neǧǧ Remḍan, ad nuɣal lḥiǧ. Kif kif. Lḥiǧ mačči mi k-iɛǧeb ad tḥuǧǧeḍ. Yesɛa weqt meɛlum. Kulci, yeɛni, اتصلت الشعائر بالأوقات. من مقاصد ذلك لكي نتعلم قيمة الزمن، قيمة الوقت. فالصلوات، يعني، هي مكتوبات مفروضات في أوقات معلومات. ورمضان أيضًا أيام معدودات، والحج أشهر معلومات. كل شيء مربوط بالزمن.